zeitindah one budget hi kalpi sehlaw a ṭha bik lai timi te hi a donghnak biahalnak van si sehlaw. Mah cu kong i vun chim ding cu thling zong kik pah ai ti. Ruang cu kanmah nakin political science a cawngmi zong an um. Doctor Bawi a lami tiang zong tamai Doctor Bawi a lami tiang zong CNN an um. Dothlennak kong zong ah experience tampi a ngeimi an um tikah anmah sin i cuticun siseh ti vun chim ding kha ṭih zong nung ngai natein na ka hal caah ti. Ka ruahnak kha hei chim ve ko ning law. Khati khan si tiah khan hei ka hal caah keimah ruahnak kha cu ka hei chim ko lai. Tunai i Salai nih a chimmi zawn ah khan mu mipi zong kan vaivuanh tuknak cu kannih Laimi kha cu kan piah cu ralkap zong hi online ah kan au lo cun mipi hi thazaang kan chuah kho lo tikah ralkap zong online an ṭhu dih. CNA kan si ah CDF kan si ah midang hriamtlai he kan i lawh lonak cu kan duh paoh in bia kan chim cio tikah khan mah khakha zeidah a si zeiset hi lak awk si timi kha kan thleidan thiam ti lo tikah pakhat le pakhat te he kan i ṭhua i minung ciocio kan si tikah thin a rak hung kho cio cu. Atu i comment a pemi pawl zong hin CNF ca i phaisa an chuahmi hi cazin piah hna sehlaw cazin piah tuah ve ning law zeidah kan lawh hnga tiah challenge tuah ka duh ngai hna cu chim duhmi cu khat tikah online hrawnghrang i va au ngai i CNF zong va bawmh lo te hna kha mu kha bantuk kha kan um tuk tikah khi kan tlang aunak rengreng in le kan biachim kan holh rengreng in midang hriamtlai phu he khan cun kan i lawh lo tikah khan tu i AA kong te pawl KIA kong te pawl kha kha biachimnak nawl ngeimi annih online kai tuk lo tikah khan midang te he kan vun i dan deuhnak kha mu kha te kha vun tenh ta ning law cun ka han Pu Cung nih a vun chimmi zong ah khan anih kha si Chinland Council Constitution vet in a chim caah a hmaan kan i kalh tiah keimah nih cun ka hei ruat lem lo. I tuan deuh i ka vun chimmi te kha si ko. Chinland Council a diar khawhnak ding ah CNF cu a kan hruaitu an si cu. Kha ca khan CNF nih khan map kha ṭhat in a kan piah awk sia tiah tuan deuh zong ka vun timi kha nolh ṭhan ka duh mu. Hi Chinland Constitution hi zeitik dah dah a function taktak lai? Zeitiang hi dah kan i sersiam lai? Zeitiang hi dah kan rak cawl chung cio ko lai ti bantuk te kha fiangfai deuh tein vun kan chim kho hna cu kan vaivuan halo tiah ka ruah. I atu cu kan vaivuan tinak si loin kan vaivuan sual lai maw ti hi dawk kan phan cu. Si si. Tu ah hin online kan duhmi paoh chim i sal tahchunhnak bia CDF hna nih ah kannih cu dirkamhtu zong kan neih ti ṭung lai lo tiah i ngol dih hna seh kha Lai ralkap kan sung lai maw? Kha ruah awk a si ve hnga lo maw ti kha biahal a um cu ti. Cu ruangah na ka hal duhmi zeitindah si kho sehlaw timi na hei ka timi kha cu si kho sehlaw ti cun ka chim duh lai lo. Tiah cun ruahnak pek kha cu ṭha lem lo kanmah nih ruahnak pek kha cu. Keimah ka chimmi tu cu hi si. Thei ko hna seh, ṭha tein ka chim caah si. Laimi hi kan van a rak chia bak hruaitu ṭha kan ngei lo tiah keimah nih ka hmuh ning bak si. Hruaitu pakhat, organization pakhat in a rian aa din ah maw pakhat khat si ruangah maw thil pakhat khat kan kawl pengmi kha tuanbia a um ko caah kha al awk a ṭha lomi si. Tuzaan ah kha kong kha kan chim duhmi si lo caah khan kan chim a sau lai. Cu ruangah tulio i a kan hruaitu bik CNF Chinland Council nan biapi CDF hi ṭha tein nanmah nih nan fun khawh dih hna si cun atu one budget kan timi kha fawi tein a kal dih ding kha si ko. Bia pakhat ka vun peh ta lai. CDF hi ramleng supporter nih rak derhmi si lo ti kha ṭha tein fiang hna seh mu. CNF zong an i ready lo caah training an rak piar an rak pek hna i umnak le kalnak zong an theih lo caah cang karlak chung kan rak zohkhenh hna lai tiin kan zohkhenhmi hna si tiin kei ka lungput si nihin tiang zong ka lungput si. Sinain zei ruang dah tutiang te an i funtom khawh lo. Ramleng kan si lo. One budget a kal khawhnak hnga ding ahcun ramchungmi kha ṭha tein rak i funtom hna sehlaw a fairmi teacher le muar ah rak kan chiahpiak hna seh. Mah khan fawi tein one budget in kan kal kho lai. Cucu mati cun ka bia donghter ko ning ka lo. Siseh ka lawm. Vei ah a voi hnihnak ralpi lio ah Japan nih vawlei Asia pi tlaih dih a rak timh. Ral aa tel lomi US kha a van hnursuan hnu ah US nih Hiroshima le Nagasaki ah atom bomb a thlak. Mah ri in cun vawlei cungah sungh a ṭih bikmi hna Japan an siangpahrang nih an mipi an thih le an sungh an an loh kha a zoh khawh lo caah ral ka sung nan ka timi paoh ka ka in lai tiah a sung ah khan. Cu nih cun vawleicung ralpi a daihter. Nihin ni ah one budget kan ti lengmang mi he one comment kan ti lengmang mi hi kum thum chung kan ral dohnak ah kan teinak le kan sunghnak, kan hlawknak le kan zatlaknak, kan thazaang ṭhawnnak le dernak tuaktan lengmang tikah a zei si hmanh ah hmunkhat tein kan ngeihchun chawva te hi fun usih law kan ngeihchun thazaang te hi hmunkhat tein kalṭi usih ti saduhthahnak ka chim a si. Cucu zong cu kan hruaitu hna nih an kan kalpi a si ahcun nihin ni i kan duh lo bikmi dirhmun zong kha kan miphun nih a herh i kan ram nih a herh ahcun i in chih i hnu pil ding dirhmun kan phak i pil ding kan si ko lo maw ti kha a pakhatnak ah kei ka hmuh ning a si. A pahnihnak ah cheukhat kei hi atu dothlennak a chuah rin voi hnih le voi thum khua ka tlung i ka tlun paoh ah hin CDF an si ah CNA an si ah hal khawh kaa zuam hna. Biaruah khawh kaa zuam hna. A caan ahcun kei cu ka tlun chukcho zong ah phaisa ngeimi ka si lo tikah motorcycle in ka vak. Tikah mi tampi CDF nih ramleng ka tlung tlun lo hmanh an hngal lo. Aho ka si hmanh an hngal lo. Cuti ka um ruangah zalong tuk in bia ka rawh khawh ve hna. Cu i a phi pakhat ka hmuhmi cu kan nau le kan fa le kan ralkap hna tampi hmunkhat tein ral an do. An doh ti lawng hmanh si lo an kuan an zen zong an i hrawm i an tirawl zong an i hrawm i an fah an retheih zong an i hrawm. Ṭhennak lungthin put an ngei lo i nang maw kei maw timi lungput hi an ngei tuk lo. Cucaah cun ground level ah cheukhat pawl nih au an au pah ṭheo tawnmi one comment ti kan chim tuk ruang i an au pah ṭheo tawnmi cu hmunkhat ah ral kan tu ṭi ko ee comment pakhat ah kan kal to ko tawn i an rak timi kha a taktak ti cun atu nai ka chim bantuk in hmunkhat ah an thu an lian i ral an tu an tu ṭi hna i an i kom hna i an i daw hna. Asinain aa dangmi pakhat belte cu mah le cerei cio in hruaimi comment pekmi a si ko. Ka ka lak duh bikmi le ka chim duh bikmi cu hi front line ah field ah a ummi CDF kan fanau hna le CNA hna khi fonh khawhnak dirhmun hoi tein fonh khawhnak dirhmun tampi um. A zapi in ka ti ve lo. Fonh khawhnak hmun khat tein ralkap bu ser khawhnak thinlung in tampi um. Cu zawn ah atu nai i Pu Bawi Lian nih a chimmi ramleng nih kan dirh hna lo timi zakhat ah zakhat hman lo. Ramleng in dirhmi CDF an kha i theih awk a lo. Cu bantukin ramchung CDF zong nih fonh a duh lomi zong cu an um ṭhiamṭhiam ve ti kha dirhman a si. Cucaah cun ka chim duh bikmi cu nihin ni ral kan dohmi zeicah dah kan doh? Ral kan thawhmi zeicah dah kan thawh timi ruahnak le kum thum chung kan kal cangmi kan teinak le kan sunghnak, kan hlawknak le kan zatlaknak, kan kal rih hnga dingmi kan lamtluan kan zoh tikah kan miphun kan ram ca dawtnak taktak le tei duhnak lungthin taktak kan ngeih ko ahcun atu i kan chimmi pawl a si ko lo. A donghnak bik te ah ka bia hram i ka rak chimmi kha van lak ṭhan ka duhmi cu ralhrang nih Min Aung Hlaing le a ralkap nih kan ram uknak a lak ri bak Public Administration Service a thi. Cu ah a biapi tukmi ngandamnak a thi, fimcawnnak a thi, cun i hruainak a thi. Hi pathum lo in khua, pengtlang, ram ser khawh a si lo tikah hi pathum hi kanmah le pengtlang cio CDF nih kalpi a si. Halkha Halkha Public Administration Service an ser. Thantlang an ser, Falam an ser, Zophei, Ramtu, Mara, Senthang an ser. Cutikah atu nai i van chimmi zawn te zeitindah CDF bawmh ve lo in kan chiah cun a tlu rih lai lo. Cu zawn ah cun an hman ding a si. Raltuk sawsawh lawng cun phan ding um lo. Raltuk sawsawh ling cun phan ding um hrimhrim lo. A ruang cu atu ah khin CDF khi um hlah sehlaw CDF ralkap cheukhat khi raltuk lo in a si kho lo timi lungput he CNA ah Sinain a si kho lomi tu cu atu nai i public administration administration service a nung cuahmah mi kha Chinland cozah nih a funtom khawh rih lo caah a um a herh Cucu cu atu nai kan upa Pu Cung nih a chimmi Chinland government nih a kalpi cuahmah hnga ding le aa awt cuahmah a si. Mah aa awt pah bu in khin ralkap bu ser te ning zong cu a va chuak te hnga ding a si. Cu vialte a si caah atu ahhin kan raldohnak zakhat ah 85 cu ramleng kan si ko caah le a domi hna thil i ummi hna kan ralkap zeimawzah nih hmunkhat te kan miphun ca dothlennak tuah kha an lung a tlin ko caah thazaang a petu hna nih thazaang kan pek thiam le kan i fonh thiam ko ahcun tuah khawh lonak lam cu belte ah kan duh lo ahcun Zeitik hmanh si kho lo. Kan duh lo cun zeitik hmanh si kho lo. Kan duh tu ahcun nihin ni kan dothlennak hi ramleng thazaang 85 kan si ko caah ramleng kan pa hna nih hmunkhat te nan kan funtom ahcun nikhat le zankhat ahcun a si kho lai lo. Sinatein thla zeimawzah ahcun a tuak lai. Kum khat ahcun a tlam a tling kho ko lai ti kha kei ka hmuh ning si. Ka lawm. A ṭha. Kan bia hi ka zoh lengmang tikah unity hna a rawk chin sual lai ti hna ka phang ngaingai. Zeicahtiah cun khaka lei ka van vei hlan te khin kei hi CNF hi keimah ka hawi le 88 ka siangkai hawi hna nih an rak dirh deuhmi ka ti ko lai cu. Cu hlan Pu Tia Khar sinain a dih ka taktak a min langhnak cu 88 Jongka an si mu. Hi kha ka si tikah khin ka thinlung ka dawt ka ṭanh. An a palh sual lai maw, an derthawm sual lai maw timi hi ka tuak peng. An thlacamnak le an chambaunak um i ka thin hang ngai. Zeiruang tiah cun keimah tein ka thinlung te ka rak ṭanh tuk, ka rak dawt tuk hna ca zong khan si. Khakha. Khanak cha hmanh khin ka ti deuh deuhmi cu amah personal le amah sinak ka va dawt hna lawng si loin CDF hna a rak dir hlan le veite pawl bang ah khan amah lawng a si tikah khin policy ma palh sual lai kaw timi ka rak phang tuk. Khakha. I atu cu tampi thil a kalmi kha chim awk vei chim ding tampi um nain chim lo zong kha ṭha ru dah ka ti. Kan chim si ahcun a vei khakha ka lung zong kha ai nuam lo. Zeicahtiah cun leadership atu Pu Bawi Lian nih a chim bantuk khan leadership ah kan tlachan taktak ko. Leadership conflict um tuk kan kal lengmang tikah hin zeicahtiah atu Chinland Council hna kan van form ṭhan i Chinland Council an kan form pinak zong initiative a latu kha an zici tuk le initiative lak ta a la initiative a latu an um lo sia a hram thokpitu um lo sia thil hai tu kho lo thil ṭha hi i initiative a van latu an sinak zong kha kai lawm tuk. Asinain kha bantuk te pawl hna zeirel loin van um ṭhannak lei bantuk a lang deng bantuk an um tikah khin mipi nih hin trust hna seh ti ka duh. CNF hi mipi nih kan trust a si si ahcun kan ṭhawng chin lengmang la. Mipi nih an trust lo si ahcun kan der chin lengmang lai. Cucaah cun an chimmi le an tuah ning hi a kal ding hi a ruang si ti ka duh ngaingai mu. Khakha khakha a hmasa te ah chim ka van duh mu khakha. Atu zeicahtiah cun bia tampi kha tampi a van kal tikah khan mu. Cun cucaah cun keimah nih cun unity ka duh peng. Atu Chinland Council hna cu a rawh ti ding ka duh lo. Zeicah kan kuai lengmang kan kuai lengmang kan kuai lengmang le a si thiam lo. Chinland Council a vun fum rih lomi vialte hna hmanh zong hi Chinland Council an rat khawhnak ding tu ah hin thluakpi calpi nei hna selaw hruaitu kan pale pawl hi rak lut pek hna seh ti tu khi kei saduh ka thah mi le ka thlacam lengmang mi cu a si. Cucaah cun hika hin cun Chinland Council phungthlukpi, phunghrampi a cung ṭhut hi cu ahohmanh a tim lo tein khakha teinak kha focus ko seh. Teinak focus taktak kan duh si ahcun lungrualnak kan focus lai. Lungrualnak kan focus si ahcun ahohmanh cungah kan ṭhu lai lo. A chungah kan ṭangrual dih hna lai. Khakha khakha a biapi tuk atu lio cun timi te kha khate kha amsa chim ka van duh. Cu thinlung cu kan dihlak nei kho hna usih. CDF zong nih nei uh, MP zong nei, mipi zong nei si, CNF zong nei hna sih. A chung tu ah kan um dih hna lai, kut si kal lai. Cucu atu lio a zici tuk mi si. Mipi dihlak kut si in kal lo si ahcun aho nih thil tlamtling kan tuah kho hlei lai. Cucaah cun cu lio caan te cu kan um si caah khin a cung ṭhut cu duh tuk duh hna hlah usih. Khika hi kan council i policy chung te tu hin hmailei ah ṭhawng deuh zeitindah kar kan hlan khawh lai, mit tam deuh zeitindah hika hin kan tel khawh lai timi tu kha biatak tein a chung i rianṭuanmi siseh, a leng i supporter vialte zong siseh, kan dihlak in mah cu ruat kho hna seh timi kha kai sawm ṭhan ka van in duh fawn hna. Cun atu one budget hi zeitindah fiang deuh in kal khawh lai tinak ding caah cun atu a chim cang bantuk khin kei cu Chinland Council a leng cu ka chim lai lo. Zeicah ka chim dingmi zong kha a phung hrimhrim zong kha si lo. Khakha. Zeicah a dir cangmi pi min kan thut dih cangmi si cu mu. Khakha. A dir cang a ti hmanh kan peuh cang kan hrawh lai kan ti bel cun ai nak a ṭha deuh um caah hi si thiam lo ti kan kal lai ti kan kan vei la. A ṭha maw ti a ṭha fawn. Cucaah cun hi pin cu ka chim lai lo mu khakha. I ca cun hi chung tu in ka chim la. I hi chung ka chim dingmi ahcun Chinland Council nih one budget a kal khawhnak ding ahcun kha atu nai upadi piuk hluatdaw nih khin financial kong kha an suai lai an timi ah khin an suai zeitin an suai lai timi kan theih lo cu anmah nih ṭawan pek dih si cu phunghrampi ah cucaah cun kau ngai in nihin ni kan dirhmun fek dirhmun kha zohthiam in CDF pawl an um ka khin ka hin CNF um ka khin MP an um kha vialte hnu le kha mipi vialte kha an um cio i kha mipi vialte hna kha financial source a si tikah khin zeitindah kha base in atu i upade pioh hluatdaw nih khin MP pahhlei nga thimmi thim cangmi si mu kha khan khin an suai thiam a hau. An suai thiam paohpaoh si ahcun a lut kho. Cun financial department kha form a si cang. Hi commission kha ṭawan zong a pek si ko. Asinain kan duhmi cu zeidah a si? Ral doh ling ahcun budget cu phaisa cu a zici cem a si. Phaisa lo zeihmanh tuah khawh si lo. Phaisa cu biapi tuk. Cucaah cun phaisa a luhnak ding, sor a luhnak ding kha ṭha tein tuah a hau. Cu tikah cun hika hin um ṭhanmi zeithil si ti ahcun kha upade pioh hluatdaw nih khin a herh a si ahcun committee zong a form khawh i sub commission pawl zong a dang zong kha a tuah khawh ee ti. Cucaah cun atu lio i Chinland Council i Financial Department Ministry tangah khin zeitindah committee tete kha khin phaisa sor ṭha tein a luhnak ding ah khin kan fek kha zo khin ṭha tein zoh hau. Zeiruang ah dah CNF um ko nain CDF a dir? A dir lomi si lo cu a dir cu a dir taktak cu fek a si cu thin siu lumi ah ignore thiam ding si lo kha pawl kha zeihmanh a rel lo um sawh thiam ding si lo. Kha vialte. vialte kha fonh dih khin zeitin thlam hmun khat ah kan ṭanṭi thiam lai timi kha cucu an kan suaipiak thiam kha hau. Sui khawh zong si lai. Cucu zeicah committee tete zong kha form khawhnak nawl a pek tikah mu khakha a herh bantuk in khakha one budget in kal khawhnak ding ahcun khakha a ṭha tuk lai ka ti. Cucun expenditure lei zong kha ṭha tein amah nih khin khoika kan hman lai tangka hi timi kha a tuah pek ṭhan hoi lai. Khatat te khan tangka kha kal ṭhan lai. Khakha. Cucaah cun one budget kan kalnak ding caah hin kha budget hmuhnak kha a van tam tikah cun le van peh ṭhan ka duhmi cu khat lei kam in a vei hna zong ah a lenglei zong khin NGO te pawl zong si World Bank te pawl zong ah a kan dawt piak khawh chinchin khawh si ahcun tangka tampi a rak luh ko si ahcun khakha kan ṭhawng chinchin ko lai. Cucaah cun khatte khin an kan tuahpi kha a hau ko rua tiah khan ka ruah. Zeicah constitution um ciami chung te khin keimah cu discussion ka kalpi. A leng in ka kalpi lo. Zeicah a leng in kalpi kha cu hi a hleihluat ah khin ka chiah tu ahcun phuai dang birh hrimhrim kha a tim rih hlah usih. Hi chung te tu kan lungrual kho ma ti kha zuam ta usih law Chinland Council te thlop tu a si. Chinland Council chungah hin um lomi ai tel rih lomi hmanh kha rak lut ding in tuah tuah hna usih. Mah tete cun hmunkhat te cun kan laknak ding tu hi mipi dihlak, CDF dihlak, CNF dihlak mah thinlung cu nei tuah hna nei ko tuah hna usih. Nei hrimhrim ko hna usih. Kan dawt taktak ko si ahcun timi te kha kan ram hi kan dawt taktak ko le kan ram luat kan duh taktak si ahcun hi chung te um ko hna sih timi te kha cu chimchih ka van duh. Kai lawm ngaingai.